Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, haiz longx hnyouv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yie naaiv mbuo Iu Mienh dienx taaih lengc jeiv nyei buangh mv deix waac mienh lunx mienh nyei guanh oc. Haiz longx hnyouv haic. Ih muonz naaiv yie mbuo maaih m'sieqv dorn benx da'yietv nzunc dorh yie mbuo nyei ih muonz nyei guanh, maaih yie mbuo nyei nyormx, mbuo waac nyormx, yie mbuo nyormx naaiv se benx ndau wuov M'Leiz oc, M'Liuz, heuc M'Leiz oc, heuc M'Leiz oc, bun ziangh hoc M'Leiz jiez gorn gorngv jiez gorn nyei waac. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo duqv maaih Ziouv nyei baengh orn. Ih muonz nor laengz zingh haic Ziouv bun qangx mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv bungx doic yiem naaiv duqv jiu tong aengx caux jienv duqv muangx Ziouv nyei waac. Gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih muonz nor yie mbuo nyei guanh daaih mv nzoih orqc, maaih wuonh doz fin-saeng nor ninh mv duqv kungx, ih muonz ninh mv duqv cuotv naaiv caux mbuo. Tov Ziouv yaac tengx jienv dongh ih muonz fin-saeng zoux nyei gong ninh mv duqv kungx. Laengz zingh haic Ziouv bun mbuo duqv juangc jienv bungx doic yiem naaiv. Laengz zingh haic Ziouv nor dorh jienv mbuo ih muonz mbuo oix duqv lomh nzoih juangc jienv duqv hoqc nor, jiez gorn nor tov fungx ziangh hoc bun wuov Wuonh Sen gorx daux gaux bun mbuo jiez gorn ndaangc oc. Aamen. Mbuo yietc zungv juangc jienv daux gaux oc. Ceng yaac maaih fuqv nyei Tin-Hungh, laengz zingh Zaangc Diex beu goux jienv bun yie mbuo duqv yietc norm leiz-baaix qiex daaih. Meih caux yie mbuo mouz laanh mienh dongh yiem, bun yie mbuo maaih baengh orn. Ziouv aac, meih yaac bun yie mbuo maaih cong-mengh, yie mbuo zoux duqv nyungc-nyungc laaic meih nyei qaqv bun. Zaangc Diex, ih muonz yie mbuo maiv ndongc haaix yiem ndongc haaix go. Liuz nor yie mbuo aengx juangc jienv weic Tin-Hungh nyei hnamv bun yie mbuo juangc jienv caux ceix meih nyei gong. Ziouv aac, yie tov meih ceix fuqv njiec bun yie mbuo nyei guanh caux ziex dauh fin-saeng, bun yie mbuo nyei ndau wuov waac haih gorngv duqv cuotv bun Tin-Hungh nyei njang-laangc jiex yie mbuo nyei maengc ih muonz, yaac bun longx nyei bun meih bun yiem an Facebook live stream nyei jauv, longx nyei bun mienh muoz-doic muangx taux, ninh mbuo yaac haih bieqc hnyouv, yaac haih muangx duqv orn hnyouv guiex yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, mv daan laaic ninh mbuo yaac orn hnyouv yie mbuo camv nyei. Ziouv aac, meih goux jienv yie mbuo nyei ziangh hoc nyungc-nyungc ei meih nyei eix, Singx Lingh dorh jienv yie mbuo mouz laanh mienh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, nyungc-nyungc yiem meih nyei buoz. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ih hnyangx norm ziangh hoc nor mbuo daaih daaih yiem naaiv, mbuo maaih biaa laanh, mbuo laanh gorngv deix dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih mbuo zoux nyei gong, bun mbuo lomh nzoih duqv hiuv caux jienv mienh muoz-doic mangc yiem naaiv dienx daaih mbuo lomh nzoih duqv hiuv oc. Da'yietv nor, yie tov juix ziangh hoc bun Wuonh Sen gorx oc, gorngv deix dongh yietc norm leiz-baaix jiex daaih gorx zoux nyei gong. O, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh camv. Ih muonz nor, mv joux Wuonh Sen gorx nor duqv heuc camv haic, laengz zingh liuz oc. Aengx yietc nzunc nor, tov Tin-Hungh nyei baengh orn, tov Tin-Hungh nyei a'hneiv njiec caux mienh muoz-doic mbuo nyei hmuangv doic yiem biauv, yiem go, yiem fatv oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv jiex daaih. Yie hiuv duqv gorngv mbuo haaix dauh se maaih mbuo ganh nyei gong oc. Mbuo haaix dauh se maaih mbuo nyei gong bouc zoux yietc hnoi jiex daaih. Liuz nor, ih muonz laengz zingh haic longx nyei qangx yie duqv gorngv caux yie nyei gong yietc norm leiz-baaix daaih. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo mangc jienv yie mbuo norm, se gorngv meih mbuo zoux haaix nyungc nyei daaih, yie mbuo mv haih muangx mbuo, mv baac norm mbuo mborqv nzaangc daaih an ga'ndiev bun yie buatc. Yie mbuo yaac hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo zoux deix haaix nyungc jiex yietc norm leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie, yie jiex daaih norm ziangh hoc doix, yie gorngv mbuox nyei doic caux yietc zungv yiem naaiv nor, yie mbuo duqv bungx nqoi aqv. Ih hnoi yie mbuo saic sou ziangx aqv, hnyouv fong nzengc aqv. Maiv nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih, yietc hnoi laic, yietc muonz laic, yie mbuo za'gengh nzauh, mv hiuv duqv njang hnoi mbuo saic sou naaiv haic, mv hiuv duqv jiex fai mv jiex. Yie mbuo nor yie mbuo saic sou nyei jauv laic, saic mv jiex laic aengx bun zinh fin-saeng liuz aengx ka'lengc zuov jienv aengx ka'lengc saic mbatc daaih aqc nyei. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh naaiv yietc diuh longx haic nyei qangx. Tin-Hungh dorh jienv bun cong-mengh yie yietc ganh haih duqv guiex liuz, Tin-Hungh bun yie nyei nyungc-nyungc sai duqv jiex, ninh yaac duqv hnangv mbuo jiex zei waac gorngv duqv ndiemc hlang nyei oc. Nyei English waac lorz duqv nduoh ndiemc hnangv daaih ndongc laaic lorz aav lamh hlang haic aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Gengh haih haic, gengh guai haic. Maiv zeiz yie ganh guai, laengz zingh Tin-Hungh bun hnangv. Liuz nor ih hnoi yie mbuo sai ndau wuov jongc, ih hnoi jomc nyei, yie mbuo sai baaux nzung. Yie hnamv daaih ziex dauh muoz-doic mbuo jomc buatc mangc jienv, yaac hiuv buatc yie mbuo sai. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh bun yie duqv sai diuh. Nor horqc dorh yie gaengh buatc ninh mbuo gorngv gaengh maiv haaix dauh baaux sienx Yesu nyei nzung yiem laaic gu'nyuoz horqc dorngh. Gengh longx haic yie duqv baaux diuh. Mv baac norm yie gorngv mbuox nyei doic gorngv, yie nyei qiex longx fai mv longx yie mv gaengh a'hneiv ndongc. Yie duqv baaux bun nyei fin-saeng zueiz jienv ga'ndiev muangx taux nzung nyei eix leiz gorngv Ziouv Yesu njiec daaih njoux baamh mienh la'diuh nzung naaic, gorngv hnangv naaic norm. Yie baaux la'diuh nzung ninh mbuo za'gengh buatc gorngv mienh waac, gorngv jiex zei waac gorngv bất ngờ, mv hiuv duqv gorngv mienh waac naaiv haaix, ninh mbuo dongh ninh mbuo mv gaengh haiz muangx jiex nyei nyungc waac. Gengh yie gorngv nyei qiex mv longx baac, mv baac nor yie nyei fin-saeng nyei doic yiem mv norm horqc dorngh ninh mbuo duqv muangx taux, wow, mv dauh sienx Yesu mienh. Maaih dauh cuotv liuz yie baaux ninh gorngv, Ei youh, mv hnoi baaux sienx Yesu nzung wuov. Ninh gorngv jiex zei naaic. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc. O, hnangv nor nyei se ziangx mi'aqv, yie a'hneiv haic, sai duqv jiex, laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic oc. Hnangv daaih, ih hitv mbuo aengx borqv jienv mingh muangx gaax taux dauh, muangx dorc naaiv oc, dorc naaiv aac. Dorc naaiv aac, yie mbuo oix muangx meih nyei yietc norm leiz-baaix dorc naaiv zoux deix nyungc mbuox deix yie mbuo oc. O, laengz zingh camv oc. Yie mbuo nor mv duqv sai baaux nzung fai sai haaix nyungc. Yie mbuo nor haih sai tiux deix nyei. Yiem duqv i norm leiz-baaix jiex daaih, yie caux maaih dauh dorc yiem naaiv, yie mbuo lungh ndorm nziouv nyei jiez sin daaih mingh tiux bun mbuo ganh nyei buonv-sin aengx haih henv. Horpc daaih tiux nor, yietc norm nyei ziangh hoc nor, mbuo ganh nyei mba'nziu nor dongz camv haic, ninh tengx mbuo nyei nziaamv nor henv faaux daaih, haiz mbuo ganh nyei buonv-sin nor heng nyei. Lungh hnoi mbuo zoux gong yaac haiz mbuo nyei sin nor longx nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz, yietc norm leiz-baaix jiex daaih aengx hnangv gorngv nor, maaih siec hnoi mv baac haiz mv gaux. Ziangh hoc gengh jiex siepv haic, siec hnoi nor, maaih ziex nyungc oix zoux nyei, maaih ziex nyungc zuov jienv nyei. Aengx maaih taux leiz-baaix hnoi aengx duqv taux a'nyei mbuo guanh aengx dorh leiz-baaix, aengx maaih nyanc hnaangx, maaih jiu tong yiem mbuo ganh nyei dorngx, longx haic. Zoux gong yaac longx nyei, nyanc hopv yaac longx nyei, aengx maaih mbiungc njiec daaih yaac namx yaauc nyei. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh nyungc-nyungc longx nyei. Aengx zueih bun ganh dauh oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh dorc naaiv oc. Ih nor, tov Ziouv Sou fin-saeng gorngv deix mbuox yie mbuo oc. Yietc norm jiex daaih nyei gong. Tov zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh. Laengz zingh Ziouv nyei en duqv haiz nyei fun caux mbuo muoc naaic mbuo, ninh mbuo taan taux ninh mbuo zoux jiex daaih nyei gong yiem yietc norm leiz-baaix. Yie ganh nor se nyei gong nziex maaih deix hiuv maaih deix mv hiuv mv baac nzengc camv se mbenc sou lorqc. Liuz aqv, yaac maaih qangx, jiex daaih nor maaih qangx duqv buangh yie nyei a'nziaauc doic yiem wuov jiex laangz njiec naaiv mungv daaih hoqc sou orqc. Liuz yie mbuo duqv laanh orn laanh nyei hnyouv yaac duqv caux jienv buoqc zaangc. Naaiv yaac orn taux yie nyei hnyouv haic nyei, laengz zingh Ziouv nyei en. Liuz aqv, cuotv liuz naaic se aengx maaih mbenc sou lo haaix njaaux taux mienh lunx mienh, dongh wuov ninh mbuo oix mbenc jienv hnyouv jiex wuom nyei leiz wuov orqc. Naaiv deix se nyei gong se mbuoqc naaiv hnangv. Ziangh hoc haiz siepv gau, yietc norm leiz-baaix naaic daaih haiz mv gaux ziangh hoc nyungc wuov. Laengz zingh oc. Tov juix ziangh hoc bun nqa'haav laai se aengx maaih mbuo nyei fin-saeng oc, gaeng bun fin-saeng. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Oc, laengz zingh oc, fin-saeng. Buatc mbuo maaih saaix, maaih mingh njaaux, maaih zinh ziangh haiz nduov wuov, zungv nduov wuov, mli oc, mli fai mleiz, mli, gorngv mbenc norm, mli mv haih gorngv mv nangc zuqc duqv norm liemh mleiz mv bei. Buatc mbuo duqv mingh saaix ziangx mingh njaaux la'haaix, cien mbuo yaac duqv mingh saaix baaux nzung, gengh haaix longc hnyouv haic baaux nzung yiem mienh mv sienx Ziouv nyei dorngx horqc dorngh naaic se duqv ninh hiuv duqv gorngv mbuo duqv gorngv taux Yesu nyei mbuox bun ninh mbuo duqv muangx duqv haiz longx haic. Yie naaiv saaix hnyouv aqv. Ih zanc naaiv se wuov hnoi naaiv se saaix deix ziangh hoc, nduov wuov yie yiem Zingh Maaiz njiec daaih, ninh aengx niouv jienv cie aengx cuotv ndiev yie mbuo nyei naaiv norm mungv yiem leih yie mbuo naaiv se lorh nor, maaih 200 lengh norm dongc. Naaiv daaih taux naaiv yie hmuangx deix yie gaanv mingh ndiev mingh caux nduov wuov Janx-Miuh nyei wuic, Janx-Miuh ninh mbuo koi wuic nyei maengc naaiv, ninh mbuo heuc yie mingh tengx liuz zunh doz oc. Zunh doz naaiv se haiz mingh mingh hingh nyei, niouv cie haiz cie donc nzengc, tiux 130, 40 nyei mv baac haiz cie donc haic, tiux gan jienv mingh, mingh taux ndiev mingh se mv baac taux doix ziangh hoc Tin-Hungh dorh jienv, yie mbuo ganh i hmuangv mingh lorqc. Weic zuqc ninh jauv go deix nor, yaac hmuangx deix nor, mingh mv hingh ziangh hoc zuqc mingh taux wuov ndiev naaic haaix mingh taux siec norm nyei, yie mv jiex cuotv jauv nor zunv daaih juqv norm aqv, juqv norm aqv, gaanv jienv mingh mv baac Tin-Hungh dorh. Se baac laengz zingh Tin-Hungh dongh naaiv duqv mingh caux buatc Janx-Miuh ninh mbuo jorm hnyouv haic. Ninh mbuo jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo jorm hnyouv taux bieqc wuic. Naaiv norm wuic nor se maaih Janx-Miuh camv nyei, Janx-Miuh camv nyei yietc zungv nor, yiem ndau wuov Laauh Guoqv daaih, Janx-Zei Guoqv yaac maaih, aengx caux yie mbuo Taiv Guoqv, aengx caux ndau wuov Myanmar, Myanmar mbuo Janx-Maan, Janx-Maan deic-bung, Janx-Maan maaih daaih i ziex dauh nor, maaih biei norm guoqv daaih norm wuic maaih camv laanh nyei. Se laengz zingh Tin-Hungh duqv mingh taux jienv ninh mbuo kuain norm wuic ziangx nor, nzuonx daaih duqv i hnoi. Se laengz zingh, se laengz zingh oc, wuov bun leiz, bun ziangh hoc leiz. Laengz zingh haic Ziouv. Taux yie ganh nor, yiem wuov norm leiz-baaix yie yaac mv duqv cuotv naaiv. Mv baac yiem wuov norm leiz-baaix nor, yie saaix nyei sou, mv baac saaix ziangx liuz nor, yie mbuo nyei m'sieqv guanh yie mbuo maaih 11 dauh. Yie mbuo mbenc jienv yie mbuo mingh nziaauc nor, yie mbuo lorz duqv dorngx liuz mi'aqv. Yie mbuo corc gaav jienv ga'naaiv nor, yie mbuo mingh yiem naaic norm dorngx nor, yiem naaiv yie mbuo nyei Hà Nội mungv mingh maaih 40 diuh mbaengx mv bei. Liuz nor yie mbuo mingh wuov hitv yie mbuo corc mangc jienv nor mv duqv mbiungc, mv baac hitv yie mbuo mingh taux wuov nor, lungh aanx liuz nor duqv mbiungc. Yie mbuo mingh taux yie mbuo gorngv gaax, yie mbuo an jienv ga'naaiv liuz nor yuoqv hec. Mingh taux wuov nor, yie mbuo mienh sieqv ganh oc, yie mbuo ganh jiex cie, yie mbuo maaih biaa norm cie, yie mbuo ganh lomh nzoih mingh, mingh yuoqv gau, mingh taux wuov liuz nor maaih suong nor mbenc jienv mingh nzaaux sin oc, mv baac njiec gengh taux suong nor, wuov duih dongh mbiungc taux aqv. Borngz mbuo gouv nziaaux yaac hlo nor, yie mbuo oix zuqc tiux nzuonx yie mbuo nyei liuh yiem wuov mbong oc, yiem mbong nor yaac maaih dorngx baengh, yie mbuo yaac corng jienv yie mbuo nyei liuh nor, yie mbuo corng jienv i norm liuh dorn yiem wuov, mv baac yie mbuo mv fungc bueix weic zuqc duih mbiungc hlo caqv hlo nor im ndortv liuz aqv. Nor yie mbuo mbenc jienv ga'naaiv dorh jienv jai, dorh jienv wuov mbiauz mingh zipv, mv baac buonv duqv douz nor gengh haiz kouv, mv baac nor laengz zingh haic Ziouv ziouc goux jienv duqv maaih baengh orn nyei. Yie mbuo nyei liuh yaac mv zuqc nziaaux mbuonc liuz nor, taux wuov muonz nor yie mbuo gorngv yie mbuo nzauh hitv duqv yie mbuo naaiv haaix nor bueix duqv jiex muonz, weic zuqc yie mbuo mangc wuov se mv duih mbiungc nor yie mbuo mingh, mv baac nor mingh buangh zuqc duih mbiungc liuz nor, yie mbuo nyei liuh ndorn nzengc, yie mbuo oix zuqc mingh lorz ganh norm biauv yiem nor liuz yie mbuo mingh gaav janx nyei biauv yiem liuz nor se liuz duqv nor yie mbuo ganh zueiz jienv duqv jiu tong gorngv waac nor, yie mbuo sieqv guanh gaax yie mbuo ganh gorngv taux yie mbuo nyei sienx fim, yie mbuo sienx Ziouv hnangv haaix liuz nor, nqaang wuov hnoi se benx leiz-baaix hnoi oc, yie mbuo lomh nzoih m'sieqv guanh yie mbuo ganh yiem yie mbuo nyei liuh dorn, ceng Ziouv liuz nor, nyanc norm liuz nor yie mbuo corc nzuonx. Mv baac yie mbuo mingh nor, mv hiuv duqv yie mbuo yaac maiv duqv mingh nziaauc, yie mbuo kungx yiem gu'nyuoz liuh hnangv, weic zuqc duih mbiungc nor. Gengh laengz zingh Ziouv, mv baac duih mbiungc mv mingh duqv nziaauc camv. Mv baac nor, laengz zingh Ziouv, yie mbuo yaac yiem wuov nzuonx ganh laaix, ganh jei cie orqc, ganh jei cie nor, duih mbiungc hlo gau nor, zuqc mbiungc liemh jienv nzuonx. Mv baac laengz zingh Ziouv duqv nzuonx taux naaiv hoc dorngh maaih baengh orn nor, yie mbuo yaac hiuv duqv laengz zingh Ziouv ziqc goux. Jiex naaiv yie mbuo yaac hiuv duqv maaih Ziouv haiz ziqc goux jienv yie mbuo nor gengh haiz longx gau. Nor yie ganh nor maaih camv nyei, yie yiem wuov norm leiz-baaix nor yie mbuo doqc yie mbuo nyei hoc dauh nyei sou nor ziangx mi'aqv. Mv baac nor yie mv duqv hnamv daaih yie mbuo duqv nzuonx biauv aqv. Mv baac hungh jaa aengx heuc yie mbuo oix zuqc hoqc hungh jaa nyei sou. Nor yiem norm leiz-baaix yie mbuo zuqc hoqc wuov hungh jaa nyei sou liuz yie mbuo cingx duqv nzuonx. Orqc, jiex daaih yie nyei se mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh mienh muoz-doic juangc jienv duqv muangx. Laengz zingh Ziouv. Ih hitv norm ziangh hoc nor mbuo taux wuov, mbuo duqv lomh nzoih muangx diuh nzung, tov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng bun mbuo lomh nzoih duqv muangx diuh nzung oc. Fin-Saeng aac, meih guon jienv qiex nor oc. Tov zuiz oc, tov zuiz. Naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih, maaih ziex dauh ninh mbuo mborqv nzaangc daaih, mbuo doqc deix ninh mbuo nyei, caux ninh mbuo jiu tong deix ninh mbuo fienx. Ninh caux daaih Zanc Waac, Lauh Daqv, Zanc Waac Lauh Daqv ninh gorngv, cuotv yieqv fin-saeng mbuo ziex dauh oc. Ninh gorngv, ninh fiev daaih, ninh gorngv laengz zingh caux dauh ndau waac naaiv maaih dauh, haaix dauh doqc fai? Naaiv nyienc haaix lingc nyei, haaix dauh doqc duqv nyei fai? Naaiv fin-saeng gorngv dauh Meiv Guoqv mienh muoz-doic naaiv. Naaiv yie bungx cuotv naaiv, doqc naaiv buatc nyei. Buatc nyei. Haaix nor doqc gaax, tov ndau waac guei sen doqc gaax. Ninh gorngv, Yie a'hneiv duqv buangh meih mbuo yietc zungv, yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix qaqv bun meih mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. O, naaiv orn duqv hnyouv haic nyei, fin-saeng aac. Laengz zingh naaiv dorc, dorc yienc lingc, aengx caux maaih dauh, dauh naaiv ndau waac, naaiv mbuo Janx-Zei nyei mbuox, dauh Sun yiem Naagaa oc. Yiem Naagaa oc. Yiem Naagaa. Wuonh Sen doqc gaax, Wuonh Sen haih doqc saah? Ninh gorngv, A'hneiv duqv buangh fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng mbuo oc. Meih doqc mv dauh, mv dauh daaih meih hiuv duqv yiem bei. Mv dauh naaiv yiem wuov jiex naaiv aac, yiem wuov jiex Pin Dangh fai wuov dauh aac. Ninh gorngv taux a'hneiv haic aengx duqv buangh fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun oc. Tov Ziouv ceix fuqv nduov waac dauh dauh oc. O, fin-saeng aac, mv dauh laaic ndau wuov Waanc Fingx fin-saeng wuov jiex Saam-Waengh nyei dorn, dongh wuov deix i muoz ninh mbuo buoz-zaux waaic fai wuov, mv dauh dorn naaiv. O, nduov buoz-zaux mv nangc henv wuov deix oc. Sienx laengz zingh oc, tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tipv qaqv meih oc. Orn hnyouv meih, yie laengz zingh dongh wuov meih duqv bieqc daaih bun yie qaqv caux yie mbuo nyei naaiv dienx taaih. Caux mv dauh, haaix dauh mv dauh muoc, mv bei, dauh muoc zeiz lorqc, ninh yiem Janx-Lauv oc. Naaiv ninh gorngv yiem longx nyei fai, yiem longx nyei, ninh gorngv yiem Laauh deic daaih nyei mienh muoz oc, ninh fiev Janx-Lauv nzaangc naaiv. Naaiv mbuo buatc naaiv se benx Janx-Lauv nyei nzaangc oc, nduov waac Janx-Lauv nzaangc. Naaiv se laengz zingh. Mv hiuv niaa. Mbuo mangc mv nangc hiuv, nor bun leiz doqc. Nor zuqc bun naaiv doqc. O, ninh yiem mbuo heuc. Yie bungx cuotv naaiv mangc gaax. Naaiv ninh mbuo heuc nyei. Heuc Gaeuv วิไล nor fai มิไล. Ninh heuc gorngv สบายดีทุกคน มาจากลาว ประมาณเนี้ย Yie yietc zungv mienh muoz ninh yiem Janx-Lauv deic oc hnangv naaic. Laengz zingh oc, laengz zingh. Aengx caux dauh ndau wuov da'gueix, da'gueix, yietc dauh da'gueix mienh muoz yiem ndau wuov Bắc Sơn fai nyei jiu-baang, yiem longx haic, laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv nor se hnangv laanh naaiv mbuo muangx diuh nzung orqc, tov muangx nduov, yie mbuo oix bungx diuh nzung nyei naaiv bun meih mbuo duqv muangx. Diuh nzung naaiv heuc nduov wuov, Laengz Zingh Ziouv nor. Naaiv mienh lunx mienh orqc, mienh lunx mienh nyei nzung. Ninh mbuo dangh sen wuonh sen muangx liuz yie haaix norm dorngx caux ninh mbuo jiu tong dien maah. Hnangv nor oc, mbuo muangx diuh nzung daaih. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei siang caux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc maiv zeiz Ziouv, Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh longx. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei siang caux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoih Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc maiv zeiz Ziouv, Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh longx. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov fu-sux Tin-Hungh. Buoqc zaangc maiv zeiz Ziouv, Ziouv Yesu. Weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh longx. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh tov fu-sux Tin-Hungh. O, laengz zingh ndau wuov deix mienh lunx mienh nyei nzung, nduov baaux za'gengh kuv muangx, nduov mbuo patv dangh baaih yaac haiz buatc za'gengh haih buatc njanc liouc nyei, se laengz zingh camv oc. Sen naaic meih hiuv duqv ninh mbuo nyei fai, Wuonh Sen? Youz. Yie mv baac mv gaengh buangh guiex deix ziex dauh dorc fai muoc nyei, mv baac yie mbuo hiuv guenx, hiuv deix nyei, ninh mbuo yiem Lai Châu nyei mienh, Lai Châu nyei mienh muoz-doic. Nyiec hnoi nor ninh mbuo juix norm video daaih maaih mienh ndong gau baaux nzung buatc longx haic. Mv baac norm zuov jienv mingh yietc deix nor mbuo nda'maanc tov longc ninh mbuo nyei nzung fin-saeng aqv. Nor bun ziangh hoc nzuonx ndau wuov Leiz oc, Leiz. Laengz zingh Ziouv mbuo duqv lomh nzoih juangc jienv duqv muangx Diuc nzung nor, hitv norm ziangh hoc nor mbuo dongh muangx biaa buon nyei sienx fim. Tov juix ziangh hoc bun dorc naaiv oc, gorngv deix biaa buon nyei sienx fim bun mbuo lomh nzoih duqv muangx. O, laengz zingh camv oc leiz. Ih hnoi yie aengx taux yie gorngv nyei biaa buon nyei gouv. Tov mienh muoz tengx jienv muangx oc. Gorngv fuqv fin-saeng nor gorngv se nyei mienh waac nor gorngv muangx camv nor haiz jaaiv mun deix nyei. Tov Tin-Hungh bun dauh dauh nyei jaaiv mv dungx gaengh mun oc ih hnoi. Nyei gouv nor se ninh nyei houx-dauh nyei gouv heuc Jing Maengh Mienh. Yie jiez gorn orqc. Maaih dauh m'jangc dorn, ninh jing maengh mienh. Ninh ganh maiv haiz, ninh ganh haiz maiv oix ninh ganh yietc deix weic zuqc ninh mangc maiv buatc haaix nyungc. Mv baac maaih yietc nyungc se ninh haiz tengx ninh longx hnyouv, jorm hnyouv nyei se ninh nyei gorngv-waac mienh sieqv. Ninh nyei naaiv dauh gorngv-waac mienh sieqv se goux ninh, tengx ninh nyungc-nyungc dongh ninh maiv haih zoux duqv nyei. Maaih norm hnoi nor ninh gorngv mbuox naaic dauh sieqv gorngv, taux haaix hnoi norm, taux haaix hnoi dongh ninh haih aengx mangc duqv buatc daaih nor, ninh oix caux naaiv dauh sieqv dorng jaa. Liuz, aengx jiex mingh, maaih hnoi maaih mienh bun duqv yietc doix m'zing daaih. Yiem wuov ndie-sai biauv bungx waac daaih mbuox ninh gorngv, ninh aengx haih mangc duqv buatc aqv. Ninh mbuo ziouc dingc jienv hnoi mingh ndie-sai biauv, mingh paaix tiuv yienc ninh nyei m'zing. Aengx jiex mingh ninh duqv zorc m'zing longx daaih. Wuov dauh sieqv dorn ziouc naaic taux wuov dauh m'jangc dorn taux ninh gorngv nyei waac wuov. Ninh gorngv, ninh naaic gorngv, Meih ih zanc haiz haih mangc duqv buatc aqv. Meih oix caux yie dorng jaa hnangv meih gorngv wuov zanc nyei fai? Wuov dauh m'jangc dorn buatc liuz ninh, ninh ziouc gorngv, O, naaiv dauh sieqv dorn mv baac m'zing maengh mienh nyei niaa. Liuz ninh buatc hnangv naaic liuz ninh haiz ndortv hnyouv haic, ninh ziouc maiv laengz oix dorng jaa aqv. Wuov dauh m'sieqv dorn ziouc yangh jauv cuotv mingh, nyiemv jienv mingh, haiz hnyouv mun. Liuz ninh fiev kuaaiv fienx, fiev zeiv fienx, ninh nyei waac yiem norm zeiv fienx gorngv nangv nyei. Ninh gorngv, Tov meih goux longx yie nyei m'zing oc. Bun cing se gorngv dauh sieqv dorn bun ninh nyei zing bun wuov dauh m'jangc dorn orqc. Naaiv norm gouv se oix bun mbuo hiuv taux gorngv, bun mbuo buatc taux mbuo ganh sienx Yesu nyei maengc. Mbuo maiv sienx ninh, Yesu wuov zanc nor, hnangv wuov dauh dorn m'zing maengh mangc maiv buatc haaix nyungc. Mv baac Yesu ninh caux mbuo yiem, korv-lienh haic mbuo, tengx mbuo nyungc-nyungc, tengx mbuo yaac siev ninh ganh nyei maengc weic mbuo, taux bun mbuo duqv buatc sienx ninh daaih, lorz duqv buatc ninh daaih, mbuo nyei maengc yaac longx daaih. Mv baac maaih deix ziangh hoc mbuo yaac maiv nyiemc ninh, bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai la'kuqv ninh mingh. Ih hnoi oix zuiz bun mbuo ganh hnamv mangc gaax mbuo ganh nyei maengc yiem naaiv, yiem mbuo nyei m'zing longx daaih, duqv buatc ninh daaih, mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Ziouv nyei fai? Mv baac mbuo sienx gorngv, maiv gunv gorngv mbuo dorngc zuiz ndongc haaix, mbuo jangx maiv duqv ninh, guangc ninh mingh, mv baac Yesu ninh yietc liuz nyei hnamv mbuo, oix bun mbuo duqv longx, aengx oix bun mbuo duqv siang-maengc. Hnangv naaic, ih hnoi yie gorngv nyei gouv se zengc ndongc naaiv. Laengz zingh camv oc. Nyei jaav hnangv nangc mbuo ih hnoi. Laengz zingh dorh naaiv, dorh biaa buon sienx fim bun mbuo duqv haiz gengh laengz zingh haic naaiv. Zien-zien nyei gorngv taux, yie ganh duqv haiz liuz naaiv yie yaac jangx taux zien-zien nyei dongh mbuo hnamv daaih yie ganh oc, hnangv dongh mv gaengh duqv hiuv Ziouv nor, hnangv dorh mbuo gorngv gaax, mbuo nyei m'zing mv njang nyungc mbuo, mbuo mv duqv koi, mbuo mv duqv koi njang bun mbuo haih mangc duqv buatc Ziouv. Liuz nor mbuo zoux nyei sic nor, mbuo yaac mv zieqv duqv Ziouv oc. Mv baac laengz zingh Ziouv, ninh hnamv mbuo, ninh daaih daic weic mbuo liuz nor, ninh bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, ninh koi m'zing bun mbuo haih mangc duqv buatc ninh. Nor gengh laengz zingh haic Ziouv nyei waac ih muonz oc. Hitv norm ziangh hoc nor, mbuo lomh nzoih aengx duqv muangx Ziouv nyei waac oc. Tov wuonh Ziouv Seng fin-saeng dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo ih muonz oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun qangx yie maaih ziangh hoc taan taux Ziouv nyei waac fai gorngv taux Ziouv nyei waac orn mbuo hnyouv oc. Liuz aqv, ih muonz mbuo nyei Ging-Sou se yiem wuov Tin Deic Douh oc, da'1 zaang, 26 mingh taux 28. Tin Deic Douh oc, da'1 zaang 26 mingh taux 28, caux da'2 zaang da'7 yiemc oc. Tin Deic Douh da'1 zaang 26 mingh taux 28, caux da'2 zaang da'7 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo lomh nzoih koi jienv liuz yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Tin Deic Douh 26 zaang hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh aengx gorngv, Mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv, zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor, bun ninh mbuo gunv koiv gu'nyuoz nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, nyungc-nyungc saeng-kuv, yaac gunv nyungc-nyungc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. 27, Tin-Hungh ziouc ziux ninh ganh nyei fangx zeiv zeix cuotv baamh mienh, se ziux Tin-Hungh nyei fangx zeiv zeix mienh daaih. Ninh zeix cuotv benx m'jangc m'sieqv. 28, Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hnyangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Tin Deic Douh da'2 zaang da'7 yiemc oc. Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Zorqv yietv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic orqc, maiv gunv mbuo hlo faix gox lunx nyei mienh, maiv gunv mbuo yiem haaix guoqv nyei mienh, dongh liouh hnyouv muangx jienv dienx taaih nyei mienh orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv bung se dauh dauh yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic yaac laengz zingh Ziouv nyei en bun qangx yie aengx duqv caux mienh muoz-doic juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Naaiv norm hlaax yie mbuo nyei domh hoc-dauh se Ziouv Tin-Hungh hnamv yie. Liuz jiex daaih ndaangc wuov norm leiz-baaix faam wuov muonz, se dongh naaiv muonz wuov orqc, mbuo duqv haiz wuonh doz fin-saeng gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv hnangv haaix nor. Liuz aqv, ih muonz mbuo aengx juangc jienv mangc taux borqv jienv mingh Tin-Hungh nyei hnamv orqc. Mbuo duqv hiuv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei wuov nyungc, mbuo duqv hnamv taux weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo mi'aqv fai? Ih muonz mbuo juangc jienv mangc fai hoqc naaiv norm hoc-dauh orqc, se weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo? Ndaangc mbuo oix juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac nor, mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Ziouv Singx Lingh aac, ih zanc yie mbuo oix juangc jienv hoqc meih nyei waac. Tov Ziouv ganh tengx yie maaih cong-mengh haih gorngv duqv Ziouv nyei waac mengh nyei. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh koi nqoi dongh muangx nyei mienh, koi nqoi ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih muangx duqv bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, ih zanc mbuo juangc norm ziangh hoc bun Ziouv dorh, bun Ziouv yienx yie mbuo oc. Mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih muonz mbuo hoqc nyei hoc-dauh yie duqv gorngv daaih aqv, se weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo naaiv joux waac se maaih yie caux jienv orqc. Ih muonz mbuo hoqc nyei se maaih i ginc. Da'yietv ginc se weic mbuo benx ninh zeix daaih. Da'nyeic ginc se weic ninh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh. Tin Deic Douh 2 zaang 7 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ziouv Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv daaih, nanv cuotv dauh mienh, nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng. Ninh ziouc benx maaih maengc nyei mienh aqv. Ih zanc mbuo daaux nqaang nzuonx mangc taux Ziouv Tin-Hungh zeix mienh, mv baac ganh nyungc deix. Baamh mienh nyei mouz deic se Tin-Hungh longc nie nanv daaih. Ziouv nanv cuotv mienh ei jienv ninh nyei fangx zeiv. Naaiv maaih eix leiz gorngv taux baamh mienh nyei lingh wuonh maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv, caux baamh mienh nyei orv sin se longc nie-mbung nanv daaih. Naaiv norm orv sin naaiv se kungx benx yietc norm mou fai qorng hnangv, maiv maaih maengc, zuov taux Ziouv biomv maaih maengc nyei qiex bieqc baamh mienh. Duqv Ziouv biomv maaih maengc nyei qiex bieqc mba'zorng, baamh mienh cingx maaih ziangh maengc. Naaiv se benx yietc nyungc lengc jeiv haic, kungx baamh mienh Ziouv zoux hnangv naaic hnangv. Ganh nyungc Ziouv maiv zoux hnangv naaiv. Ziouv zeix ganh nyungc ninh kungx gorngv hnangv cuotv daaih aqv. Dongh yiem naaiv nyungc ziangh maengc, baamh mienh haih zuangv Ziouv yiem buo nyungc. Ndaangc yie gorngv taux naaiv deix buo nyungc nor, yie caux mbuo mienh muoz-doic dingc gorngv, mbuo maiv haih hnangv Ziouv weic zuqc ninh se singx wuonh, maiv maaih orv sin, bun mbuo haih mangc duqv buatc. Maiv hnangv mbuo nor maaih orv sin, laanh mangc duqv buatc laanh, laanh hluo duqv zuqc laanh. Mv baac mbuo hnangv Ziouv yiem buo nyungc se hnangv naaiv. Da'yietv nyungc, maaih baamh mienh nyei fiem-fingx se maaih cong-mengh, haih hnamv mienh, maaih hnyouv zoih, haih hnamv duqv cuotv za'eix, jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh caux ganh dauh mienh. Da'nyeic nyungc se maaih laangh fiem. Eix leiz se Ziouv an jienv laangh fiem mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun mbuo haih zieqv duqv haaix nyungc se longx, haaix nyungc se waaic, haaix nyungc se kuv sic, caux haaix nyungc se orqv sic. Da'faam nyungc, maiv haih daic. Lingh wuonh maiv haih daic. O hnangv naaic mbuo buatc, baamh mienh se Ziouv ganh zeix daaih, mbuo maaih jaax-zinh haic. Wuov nyungc, mbuo maaih nyei jaax-zinh se haaix nyungc? Da'nyeic ginc oc, weic ninh zeix mbuo maaih jaax-zinh. Yiem maanc muotc Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei mbuo baamh mienh gauh maaih jaax-zinh jiex. Nyungc-nyungc benx Ziouv zeix daaih nyei, mv baac baamh mienh Ziouv zeix daaih maaih jaax-zinh jiex. Maaih biaa nyungc bun mbuo buatc taux baamh mienh maaih jaax-zinh jiex yietc zungv maanc muotc oc. Da'yietv nyungc se kungx baamh mienh hnangv duqv Tin-Hungh longc nie-mbung nanv daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc. Ganh nyungc maiv maaih hnangv baamh mienh. Naaiv se benx yietc nyungc lengc jeiv haic yaac mbuoqc horngh haic. Yiem wuov Tin Deic Douh 2 zaang 7 yiemc gorngv oc, Tin-Hungh aengx zorqv deix nie-mbung nanv cuotv dauh mienh daaih, yaac biomv maaih maengc nyei qiex bieqc ninh nyei mba'zorng, ninh ziouc benx maaih maengc nyei qiex aqv. Da'nyeic nyungc, kungx baamh mienh hnangv duqv Tin-Hungh zeix daaih hnangv ninh nyei fangx zeiv, yaac zuangv Tin-Hungh cing-nzengc. Yiem wuov E^fe^so 4 zaang 24 yiemc, caux yiem wuov Tin Deic Douh 1 zaang 26 eix oc, Tin-Hungh aengx gorngv mbuo oix zuqc ziux mbuo nyei fangx zeiv zeix mienh daaih zuangv mbuo yaac hnangv mbuo nor. Ging-Sou bun mbuo hiuv, cuotv liuz baamh mienh Ziouv Tin-Hungh maiv zeix ganh nyungc ei ninh nyei fangx zeiv. Mbuo baamh mienh dongh Ziouv zeix daaih nyei dauh dauh mienh se Aa^ndam. Dongh naaic zanc ninh cing-nzengc nyei, maiv maaih zuiz, cing-nzengc hnangv Ziouv nor. Mv baac nqa'haav ninh mbuo baamz zuiz, yangh naaic daaih cingx maiv cing-nzengc oc. Da'faam nyungc, kungx baamh mienh hnangv duqv leiz gunv yietc zungv dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei maanc muotc. Yiem wuov Tin Deic Douh 1 zaang 28 yiemc oc. Tin-Hungh buang waac bun ninh mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo oix zuqc maaih fu'jueiv hiaangx daaih buangv lungh ndiev, yaac gunv duqv mbuoqc lungh ndiev nyei ga'naaiv. Oix zuqc gunv yiem koiv nyei mbiauz, yiem ndaamv-lungh nyei norqc, caux nyungc-nyungc maaih maengc nyorng ndau-beih nyei ga'naaiv. Mbuo maiv gaengh buatc jiex saeng-kuv gunv saeng-kuv, mv baac mbuo kungx buatc mienh gunv saeng-kuv yaac gunv nyungc-nyungc hnangv. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv Ziouv maiv bun hatc lingc mbuo, mbuo hnangv haaix nor haih gunv duqv sienh, haih gunv duqv koiv nyei mbiauz, aengx caux ganh nyungc dongh gauh maaih qaqv jiex mbuo wuov deix saeng-kuv? Da'feix nyungc, kungx baamh mienh hnangv duqv leiz jiu tong caux Tin-Hungh, caux baaix zaangc ninh. Naaiv se yiem wuov Tin Deic Douh 4 zaang 26 yiemc oc. Setc yaac duqv dauh dorn cuotv mbuox heuc Enotv. Wuov zanc mienh jiez gorn gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc ninh. Mbuo baamh mienh dauh dauh fai fingx-fingx mienh, maiv gunv yiem mbong zaangc fai dongc zaangc, mbuo zaangc mbuo nyei zienh nyei, haaix dauh yaac maaih. Maaih deix zaangc mienv, maaih deix zaangc ong-taaix, liuz aqv, maaih deix zaangc ndau-deic ong, aengx maaih deix zaangc yunh zouc ndiangx oc. Haaix nyungc mienh yaac haih zaangc nyei. Leiz se ninh mbuo zaangc haaix nyungc ninh mbuo yaac haih zaangc. Maiv gunv dongh ninh mbuo longc buoz zoux cuotv daaih nyei miuc-fangx fai ndiangx-gorn fai ziex nyungc ninh mbuo haih zaangc nyei. Weic haaix diuc yie oix gorngv taux naaiv? Naaiv mv zeiz gorngv yie mangc maiv diev maiv gaengh sienx nyei mienh fai oix daanh ninh mbuo, mv zeiz oc. Mv baac weic zuqc yie hnamv mbuo Iu-Mienh, yie hiuv ndaangc, yie zimh lorz, yie zaah mangc, buatc za'gengh zien nyei. Cuotv liuz Ziouv, maiv maaih ganh dauh zienh. Naaiv maiv zeiz yie ganh gorngv, mv baac Ging-Sou ganh gorngv. Ging-Sou se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv ganh gorngv yiem wuov I^saa^yaa Sou 44 zaang 6 yiemc, Ziouv, I^saa^laa^en nyei Hungh, zuoqc I^saa^laa^en wuov dauh Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Cuotv liuz yie, maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh, fai cuotv liuz yie, maiv maaih ganh dauh zienh oc. Caux yiem wuov I^saa^yaa Sou 45 zaang 5 yiemc oc, Yie se Ziouv, yaac maiv maaih ganh dauh. Cuotv liuz yie, maiv maaih ganh dauh Tin-Hungh. Maiv gunv meih maiv hiuv yie, yie bun qaqv meih. Da'hmz nyungc, kungx baamh mienh hnangv maaih lingh wuonh caux maiv zuqc mietc. Naaiv yiem Gorngv Seix Zaangc Sou 12 zaang 7 yiemc, Nie-mbung yaac nzuonx mingh benx nie hnangv loz nor. Tauv nyei qiex yaac nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. O, naaiv mbuo buatc mengh nyei. Nie-mbung se mbuo nyei orv sin oc. Se gorngv mbuo jiex seix fai mbuo dangx jiex nor, mbuo daaih nzuonx benx nie-mbung. Mv baac tauv nyei qiex nzuonx mingh taux ceix qiex daaih nyei Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh oc. Se gorngv mbuo jiex seix liuz, mbuo nyei lingh wuonh nzuonx mingh caux Ziouv oc. Maaih mienh camv haic, maiv gaengh sienx nyei mienh, liemh maaih deix sienx Ziouv nyei mienh yaac maaih. Ninh mbuo maiv hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei lingh wuonh maiv haih daic. Ninh mbuo laaic duqv gorngv mienh daic liuz aeqv, Liuz aqv, yietc laanh mienh daic liuz aeqv, ziangx aqv. Maiv maaih nqa'haav hingv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo maiv qiemx zuqc sienx Ziouv, yaac maiv qiemx zuqc hiuv njiec nqaang hingv nyei sic aqv. Mv baac aengx maaih deix ninh mbuo hiuv duqv daic liuz maiv gaengh ziangx fai daic liuz se mv gaengh sung oc. Ninh mbuo hnamv, se gorngv oix duqv longx yiem nqa'haav hingv daic liuz nor aqv, fai jiex seix liuz nor aqv, mbuo ziangh nyei ziangh hoc, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, oix zuqc zoux longx, zoux kuv sic, longc qaqv nyei zoux, liuz nziex nqa'haav hingv daic fai jiex seix liuz aqv, haih duqv longx. Mv baac se gorngv ziangh jienv nyei ziangh hoc zoux waaic sic nor, njiec nqa'haav hingv jiex seix liuz nor aqv, nziex haih benx jaiv, benx jaiv wuov oc, fai benx ngongh maaz, fai benx saeng-kuqv hnangv. Naaiv se ninh mbuo nyei hnamv oc, fai ninh mbuo nyei sienx. Naaiv se baamh mienh hnamv, yaac benx baamh mienh hnamv cuotv daaih nyei jauv hnangv. Jiex daaih yie duqv gorngv baamh mienh maaih jaax-zinh haic. Hnangv naaic, mbuo maiv duqv dorh mbuo mingh beiv saeng-kuv oc. Mbuo yietc laanh mienh fai mouz laanh mienh, mbuo duqv Ziouv zeix daaih, ei jienv ninh nyei fangx zeiv. Mbuo maaih jaax-zinh haic. Weic haaix diuc mbuo corc dorh mbuo mingh beiv saeng-kuv? Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux nor, mbuo dorngc zuiz, mbuo yaac dorngc Ziouv. Weic zuqc hnangv naaic mbuo mangc faix Ziouv. Weic zuqc yiem mbuo mouz laanh mienh, mbuo maaih Ziouv nyei fangx zeiv. Hnangv naaic, setv mueiz waac oc, siepv nyei. Jiex daaih mbuo juangc jienv hoqc haaix nyungc? Mbuo jangx duqv nyei fai? Se gorngv mbuo jangx mv gaengh duqv, yie aengx nzaamc deix bun mbuo jangx oc. Ih muonz yie heuc meih mbuo jangx duqv, yie maiv heuc meih mbuo jangx duqv yietc liuz fai jangx duqv nyungc-nyungc, mv baac yie oix meih mbuo jangx duqv buo nyungc. Da'yietv nyungc aqv, mbuo zuqc jangx duqv mbuo nyei hoc dauh. Mbuo nyei hoc dauh se haaix nyungc? Mbuo nyei hoc dauh se weic haaix diuc Tin-Hungh hnamv mbuo. Se gorngv mbuo liemh mbuo nyei hoc dauh mbuo jangx mv duqv nor aqv, cuotv liuz naaic nor nziex mbuo jangx duqv zoqc nyei nyungc aqv. Da'nyeic, mbuo zuqc jangx duqv Tin-Hungh hnamv mbuo weic haaix diuc? Weic mbuo benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Da'faam, se weic ninh zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh haic. Sienx gorngv ih muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei jauv bun mbuo haih hiuv yaac zieqv duqv mbuo se benx Ziouv ganh zeix daaih nyei mienh. Hnangv naaic, kungx Ziouv Tin-Hungh hnangv puix duqv mbuo taaih, puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo buoqc zaangc yaac fu-sux ninh. Bun mbuo yaac zieqv duqv mbuo ganh se maaih jaax-zinh haic, maiv dungx dorh mbuo mingh beiv saeng-kuv. Tov Ziouv Singx Lingh tengx mbuo haih dorh Ziouv nyei zien leiz mingh mbuox taux ganh dauh oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc. Aamen. Laengz zingh haic Ziouv bun wuov Ziouv Sen fin-saeng duqv dorh Ziouv nyei waac bun mbuo gorngv taux mbuo se benx Ziouv zeix daaih nyei mienh, mbuo maaih jaax-zinh oc. Laengz zingh haic. Ih hitv norm tov ndau wuov Wuonh Sen Gorx gorngv deix gaax ih muonz Ziouv nyei waac naaiv haaix nor gorngv taux meih nor, meih haiz hnangv haaix nor, tov gorngv deix mbuox yie mbuo oc. Aamen. Laengz zingh Ziouv Sen fin-saeng dorh duqv doz longx haic. gorngv taux Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo, mbuo duqv haiz, mv baac nor yietc diuh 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 donv taux yie ganh. Maaih yietc diuh yie oix gorngv taux yie ganh. Tin-Hungh zeix yie ganh daaih maaih jaax-zinh, za'gengh zien maaih jaax-zinh. Hnangv Tin-Hungh nyei waac gorngv, mbuo buatc baamh mienh laaix mbuo nzengc mangc ga'nyiec beih, mv baac Tin-Hungh mangc hnyouv. Yie sienx dingc gorngv mbuo nyei sienx Tin-Hungh, mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh za'gengh mangc mbuo maaih jaax-zinh gau. Liuz nor, maaih camv deix nor, yie aengx jangx taux yie ganh nyei, maaih deix norm ziangh hoc, jaa-ndaangc wuov, mbuo dorh, yie ganh dorh nyei maengc laaix, maaih jaax-zinh nyei, dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei. Liuz nor, mbuo yangh pien. Hnangv ih hnoi yie saaix wuov diuh nzung, jaa-ndaangc saaix nzung yie gorngv, yie duqv lungh zaangc Diex zeix yie, yie naaiv ndau-beih, mv baac weic yie ganh mingh dorngc, yie maaih zuiz cuotv daaih, mingh dorngc dongh Zaangc Diex zeix daaih yiem ndau nyei jauv. Yie oix tov ninh dorh yie nzuonx. Ih hnoi yie baaux la'diuh nzung. Liuz nor, mbuo buatc taux Tin-Hungh zeix yie daaih, yie za'gengh haiz maaih jaax-zinh. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv mbuox yie se hnangv haaix nor. Yiem Matv^taai Sou da'5 zaang 13 taux 14 gorngv, meih mbuo, ninh gorngv, heuc yie, Wuonh Sen, meih se hnangv nzauz weic yiem baamh mienh mbu'ndongx, mv baac meih gorngv nzauz nyei mueiz tuix nzamv mingh. Hnangv haaix nor noic duqv aengx maaih nzaaih? Yietc joux waac naaic bun yie ganh. Naaiv deix nzauz maiv lamh longc aqv. Oix zuqc dorh mingh guangc bun mienh caaiv hnangv. Wow! Meih mbuo se hnangv njang nyei weic lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov domh mbong-ningv maiv haih bingx, yaac maiv haih bingx maaih mbueix, maiv mbueix mienh. Mbuo buatc daaih liuz yie ganh hnamv taux Tin-Hungh zeix yie daaih ndongc naaic maaih jaax-zinh. Weic haaix diuh nor, yie ganh dorh nyei buonv-sin mingh naaic lamh longc maaih jaax-zinh. Yie duqv sienx Tin-Hungh daaih, ninh gorngv mbuox yie, naaic yie ganh hnamv gaax, wuov nyungc mienh mangc duqv buatc nyei njang nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo nyei njang laaix naaiv haaix ziux bun mienh. Ninh gorngv mbuo zoux nzauz, naaic naaiv haaix yie zoux naaiv haaix nor, mienh seix duqv zuqc nyei mueiz nyei fai? Mienh nitv fatv yie laaix, o, dauh laaix gaam nyei fai? Dauh nitv fatv laaix njang nyei fai? Yie ganh hnamv taux za'gengh zien. Laengz zingh Tin-Hungh, ih muonz duqv Tin-Hungh nyei waac orn yie ganh nyei hnyouv, aengx jaa jienv bun yie tipv jienv mingh, bun yie jangx jienv. Mbuo duqv Tin-Hungh njoux daaih, yie ganh nyei maengc duqv Tin-Hungh njoux daaih. Naaiv oix zuqc faix fim kouv nyei, mv hungh haic nyei, mv baac yie sienx dingc gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Singx Lingh haih zoux gong yiem nyei hnyouv, mbuo nyei zanc-zanc jangx jienv gorngv, Tin-Hungh gorngv meih zoux dang, Tin-Hungh gorngv meih zoux nzauz. Yie tov Tin-Hungh nyei waac ganh tengx jienv yie ganh, tengx jienv yie ganh nyei maengc, bun yie mingh yaac maaih zoux bun Tin-Hungh nyei mengh maaih jaax-zinh guiex nyei maengc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic. Tov Tin-Hungh aengx tipv qaqv bun cong-mengh caux Ziouv Sen fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng, yaac ziex dauh dorc, yaac yie ganh wuov doz fin-saeng, yaac maiv gunv yie ganh lorqc, maiv gunv yie mbuo yiem naaiv, maaih camv mienh lunx nyei orqc. Tov Tin-Hungh caux mbuo yiem, bun mbuo haih zieqv duqv, o, yie se yietc buonc zoux njang, yie se yietc buonc zoux gaam nyei dongh Tin-Hungh an jienv. Mbuo maaih baamh mienh oix mangc naaiv haaix mangc, mbuo ganh hiuv duqv yie yiem Tin-Hungh nza'hmien maaih jaax-zinh. Laengz zingh camv haic. Laengz zingh haic. Zien-zien nor mbuo se maaih jaax-zinh haic, weic zuqc mbuo duqv maaiz yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih beiv duqv Ziouv ninh daaih weic mbuo. Gengh laengz zingh haic. Ziouv ih muonz nyei waac duqv orn taux mbuo dauh dauh nyei hnyouv. Laengz zingh haic. Mbuo nyei ziangh hoc nor, jiex siepv gau, aav lamh liuz aqv nor, taux naaiv mbuo bun qangx deix mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux weic mienh lunx yiem norm-norm dorngx zoux gong fai tov Ziouv tengx jienv bun mbuo haih, tov Ziouv Singx Lingh tengx jienv mbuo kungx duqv mbuo nyei sienx fim, mbuo maiv bungx ndortv mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv oc. Nor, tov Ziouv nyei bou Kaeqv Fuqv Fin-Saeng daux gaux weic mienh lunx mienh, maiv gunv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv fai yiem norm-norm guoqv, bun mienh lunx mienh maiv gunv yiem haaix yaac hiuv duqv Ziouv hnamv ninh mbuo, yaac oix zuqc muangx Ziouv nyei waac ndongc haaix oc. Tov zuiz ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih. Ndaangc yie oix daux gaux weic mienh lunx mienh nor, yie oix nzutv zunv deix ih muonz nyei waac oc. Ih muonz nyei waac yie buatc Ging-Sou borqv borqv jienv. Mv gorngv yie mbuo mv duqv mbenc daaih mv baac buatc ndau wuov Naaiv Waangc Muoc oc, ninh gorngv nyei caux ndau wuov Guei Sen Youz, Guei Sen fin-saeng Youz nyei Ging-Sou yaac buatc borqv jienv nyei. Se hnangv naaiv, hnangv naaiv oc, mbuo buatc wuov, mbuo zinh ndaangc benx m'zing maengh mienh, hnangv ndau wuov dauh dorn nor, ninh m'zing maengh mv baac nqa'haav ninh m'zing duqv njang daaih, baac ninh buatc ninh se simv gox mingh, mv lorz Ziouv. Ih muonz Ging-Sou se gorngv taux gorngv mbuo benx zinh ndaangc mbuo benx m'zing maengh mienh mv baac Tin-Hungh bun mbuo m'zing njang daaih, bun mbuo buatc. Bun mbuo buatc nor, da'yietv mbuo buatc taux Tin-Hungh se zeix mbuo. Maaih mienh camv haic mv mangc mv buatc gorngv mbuo naaiv benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Hnangv Guei Sen gorngv, Guei Sen Youz fin-saeng gorngv, mbuo se da'yietv ninh gorngv mbuo se Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo buatc, mbuo mangc duqv buatc mbuo ganh se Tin-Hungh zeix daaih wuov dauh mienh aqv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh aengx bun mbuo buatc gorngv mbuo benx yietc dauh maaih jaax-zinh nyei mienh. Yaac Tin-Hungh aengx bun mbuo buatc gorngv, yie se benx yietc dauh dongh Tin-Hungh hnamv. Se gorngv meih hiuv duqv meih se benx Tin-Hungh hnamv wuov dauh, meih hiuv duqv gorngv meih maengc za'gengh maaih jaax-zinh, meih hnamv Tin-Hungh. Mienh maiv hnamv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo mv buatc Tin-Hungh nyei hnamv daaih taux ninh mbuo nyei maengc. Zeiz nyei fai oc? Se gorngv mbuo mangc buatc Tin-Hungh nyei hnamv, haaix dauh yaac zeiz, haaix dauh mienh yaac zeiz, se gorngv ninh mangc buatc Yesu hnamv ninh laengz daic, Yesu laengz daic wuov ziepc nzaangc jaax, Die weic ninh aqv, m'daaih nyei mienh naaic tiuv nzengc. Mbuo benx mienh nyei maengc tiuv nyei naaiv norm baamh gen, ninh mbuo sienx Yesu ninh mbuo tiuv weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Yesu nyei hnamv, za'gengh hnamv ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh hnamv ninh mbuo ganh, ninh mbuo nyei maengc za'gengh tiuv, ninh mbuo mv oix mingh zoux waaic nyei jauv aqv. Weic zuqc waaic nyei jauv naaic ninh mbuo yangh dorngc jiex daaih camv. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv naaic za'gengh benx norm domh qaqv tiuv duqv mbuo maengc nzengc oc. Aengx da'faam nyungc ninh gorngv taux wuov, mbuo se Tin-Hungh aengx buatc mbuo se mbuo ganh se maaih benx maaih jaax-zinh nyei mienh. Maaih mienh camv haic mangc mv buatc ganh se maaih jaax-zinh. Naaiv cingx daaih zorqv ninh mbuo nyei maengc mingh zoux pa'li pa'laaix, zoux waaic, zoux guangc maengc, guangc ziex nyungc ziangh hoc zoux cin zoux deic, zoux waaic ganh. Weic zuqc haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv buatc ninh mbuo ganh maaih jaax-zinh nyei mienh. Naaiv mbuo ih muonz Ging-Sou gorngv taux se mbuo se benx yietc dauh maaih jaax-zinh haic. Tin-Hungh zeix daaih, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh njoux, weic zuqc mbuo nyei maaih jaax-zinh nyei maengc. Za'gengh laengz zingh Ging-Sou buatc borqv borqv jienv nyei oc, buatc buo nyungc mbuo benx m'zing maengh mienh mv baac Tin-Hungh bun mbuo buatc buo nyungc. Buatc da'yietv se mbuo buatc mbuo ganh se zeiz Tin-Hungh zeix daaih dauh. Da'nyeic se buatc gorngv Tin-Hungh mbuo benx Tin-Hungh hnamv wuov dauh. Da'faam se Tin-Hungh bun mbuo buatc gorngv mbuo se maaih jaax-zinh nyei mienh. Se longx haic oc, Ging-Sou longx haic, gengh gorngv yie mbuo mv duqv hnangv gorngv mv maaih ziangh hoc daaih gapv zunv doic caangh laangh daaih benx yietc diuh jauv, mv baac Tin-Hungh haih dorh yie mbuo zoux benx yietc diuh, yietc diuh nyei gouv fai yietc diuh nyei jauv ih muonz naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo lomh nzoih daux gaux weic mienh lunx mienh orqc. Hnangv gorngv yie hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh yiem naaiv Taiv deic yaac qiemx daux gaux, yiem Laauh Guoqv yaac qiemx daux gaux, yaac yiem ndau wuov Janx-Zei Deic-Bung yaac qiemx daux gaux. Hnangv daaih maaih yiem Meiv Guoqv yaac ziex dauh, yiem ndau wuov Zong Guoqv yaac fih hnangv nyei qiemx daux gaux. Hnangv naaiv se mbuo lomh nzoih daux gaux weic ninh mbuo orqc. Tov Tin-Hungh tengx lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc daaih zieqc meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ziouc gorngv meih Ziouv za'gengh hnamv haic yie mbuo mienh lunx mienh. Meih Ziouv za'gengh yaac qiemx zuqc yie mbuo mienh lunx mienh nzuonx daaih lorz meih Ziouv, sienx meih Ziouv, kaux meih Ziouv, cuotv liuz meih Ziouv, yie mbuo mv maaih lamh dorngx kaux, mv maaih haaix jauv, haaix diuh jauv dongh yie mbuo horpc, oix zuqc yangh fai horpc zuqc yangh fai haaix yangh zuqc horpc. Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz meih Ziouv Yesu mv diuh jauv daaih meih ganh mbenc daaih bun yie mbuo. Lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo tov daux gaux weic mienh lunx mienh. Tov meih Ziouv koi ninh mbuo nyei m'zing, dorh ninh mbuo nyei jauv, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih yangh horpc meih nyei jauv, sienx wuonv meih. Maaih ziex dauh nziex buangh orqv sic fai haih yangh dorngc jauv fai maaih baamh gen nduov zuqc ninh mbuo, Yie mbuo bangc norm ziangh hoc dengv meih Ziouv Yesu nyei singx mbuox, dengv meih Ziouv Yesu nyei hatc maaz nyei nziaamv nyei ziepc nzaangc jaax dongh liouc cuotv wuov, zorqv deix orqv nyei sic zunh cuotv nzengc, nzaaux nzengc, bun deix mienh lunx mienh da'nqaang nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv tengx yie mbuo ganh haiz korv-lienh yaac hnamv ninh mbuo, mv baac yie mbuo maiv qaqv cuotv liuz meih Ziouv Tin-Hungh tengx. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih muonz tov bangc meih, tov meih tengx jienv mienh lunx mienh oc, bun ninh mbuo haih hlo, haih henv, haih hiaangx yiem jiu-baang. Nqa'haav ninh mbuo yaac benx yietc norm jiu-baang nyei qaqv. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac lengc jeiv nyei mv deix biei biaa dauh mienh lunx mienh yiem naaiv dienx taaih naaiv, tov meih Ziouv longc ninh mbuo yaac ceix en ceix fuqv bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Ziouv Tin-Hungh, mv gorngv yie mbuo jiez gorn hoqc zoux, yie mbuo zoux ziex nyungc daaih haiz mangc maiv nangc horpc fai mangc maiv nangc zuqc fai, mv baac Ziouv Tin-Hungh aac, hiuv duqv gorngv meih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo manc-manc laanh njaaux laanh, laanh hoqc guai jienv mingh haih zoux fu-sux meih horpc jienv mingh yiem naaiv dienx taaih. Tov meih Ziouv tengx, yaac yie mbuo jouh meih, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih. Yaac ih muonz nyei gong-bou yie mbuo duqv zoux ziangx yietc zungv, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun maaih buonc nyei biei biaa dauh naaiv yaac caux mienh ziex dauh mienh duqv mborqv nzaangc daaih bun hnyouv qaqv, tov meih Ziouv jangx zuqc ninh mbuo nyei en. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo fih hnangv nyei. Yie mbuo dor-ziec meih. Hnangv naaiv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Ok. Hnangv nor se laengz zingh oc, laengz zingh. Mv leiz oc, ninh benx sieqv dorn dorh leiz-baaix mv baac buatc dorh duqv yie mbuo yaauc nyei, dorh duqv yie mbuo longx nyei. Oc, yaac yie buatc wuov Naaiv Waangc Muoz oc, gorngv waac yie haiz jaiv gamh mv nangc mun aqv, haiz ninh gorngv waac. Kov jangx jiez gorn buatc ninh kouv gau, kouv gau, kov jangx yiem wuov jiex njiec daaih siaaux cien lorh yie mbuo zoux gong yiem naaiv dienx taaih, yaac buatc ninh kouv gau, gorngv haih gorngv mienh waac nor, yie gorngv mbuox ninh yiem naaiv dienx taaih nor, ka'maanc maiv yietc joux janx waac cuotv nyei naaiv, zuqc longc mienh waac nzengc. Se buatc hoqc jienv daaih, hoqc jienv daaih ih zanc nor buatc ninh gauh nzangc nziepv deix taux mbuo mienh mv bung nyei waac, nzangc nziepv taux mbuo mienh nyei waac. Laengz zingh, laengz zingh wuov Guei Sen Youz oc, Guei Sen Youz fin-saeng, dongh dorh Ging-Sou daaih longx. Aengx caux wuov Wuonh Sen Youz gorngv waac nor, haiz maaih qaqv henv haic, gorngv yie mbuo m'zing njang nzengc. Haaix dauh mv lauh mbuo haih duqv buangh doic oc, tov Tin-Hungh dorh jienv. Hnangv naaic se mbuo tov dingh nzengc mbuo naaiv oc, mienh muoz. Laengz zingh ziex dauh dongh duqv mborqv nzaangc yaac bun hnyouv qaqv daaih, yaac maaih ziex dauh aamen, aamen nyei naaiv. Hnamv daaih mbuo aamen nyei, mbuo nyei waac fiev daaih naaiv orn mv deix mienh lunx mienh hnyouv bun ninh mbuo haih hoqc fu-sux. Naaiv yie mbuo mv gaengh duqv yietc mbiec, kov yoc jiez gorn oix laamz hnangv, manc-manc hoqc jienv mingh. Tov meih mbuo dorh jienv daux gaux dorh jienv yie mbuo, tengx yie mbuo, tov Ziouv dorh jienv. Nor se ih muonz se jiex nzengc mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Liuz naaiv wuov mv leiz aac, meih nqa'haav laai maaih deix hnyouv box fai mv maaih saah, maaih hnyouv fai? Mv maaih nyei oc. Ok. Hnangv nor cingx daaih zunv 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 mi'aqv. Hnangv nor se mbuo dingh nzengc mbuo naaiv oc. Hnangv nor tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, baengh orn nyei. Hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz oc, mbuo bye bye mienh muoz yietc zungv aqv. Baengh orn oc. Shalom. Hnangv nor mbuo kuon.